Tere tulemast kõigile kuulajatele ja vaatajatele. Me räägime järgmise 3 tunni jooksul kruiisinippidest ja kruiisiga reisimisest, mis on Eestis ilmselt üpris uus teema, kuid üle maailma üpris levinud. Minu nimi on Airi Lisson-Kruus, ma olen Estraveli turundusjuht ja ma modereerin selliseid toredaid inimesi siit alustades Silja Luide, kes on käinud ühel kruiisil, Epp-Petrone, kes käis äsja ühel kruiisil ja Kristi Kukk on Estraveli kruiiscentri juht ja siis Kristi vahepeal ütleb ka sõna sekka. Aga ma annaksingi alustuseks sõna siis meie esinejatele, et kus te käisite ja mis te nägite ja kuidas targemaks saite? Tere, aitäh! Mina käisin Vahemere kruiisil ja muulgas käisime ka Iisraelis, kus me olime 3 päeva ja minule võib-olla see oligi selline kõige vapustavam kogemus, sest Iisraeli on muidu üsna keeruline reisida, aga niimoodi kruiisilaevaga, kus kõik on ette taha ära tehtud, millegipärast muretsema ei pea, oli see väga-väga mõnus kogemus. Et kui ma kunagi alustasin seljakotiga reisimist ja nüüd ikkagi alati olen omal käel reisinud, siis oli väga mõnus vahepeal niimoodi reisida, et ei pea ise hotelle bookima, lendudega vaeva nägema ega vaatama, kuidas ühest kohast teise saad, vaid niimoodi mugavalt laevaga sõita. Et üllatuslikult mulle hakkas kruiisimine väga meeldima, nii et ma siin juba planeeringi järgmiseid reise. Aitäh. Väga põnev. Epp, kuidas sinuga lood on? Minul oli samuti Vahemere kruiis. See algas Veneetsiast, siis oli Horvaatia, Kreeka, see maailma kuulsaim saar Santorini, siis oli Türgi ja siis tagasi Veneetsiasse. Ja mina samamoodi võin öelda seda, et mulle oli see, vaata, võib-olla see kõlab natukene isegi solvavalt, et mis mõttes üllatus on ju, et loomulikult on selline hea võimalus niimoodi, et lihtsalt viskad ennast kusagile laeva peale ja kõik hakkab sulle toimuma. Aga sellegipoolest mul oli teatud eelarvamused nagu kogu selle kruiisi seltskonna suhtes. Ma natukene kartsin seda, et äkki on siiski enamik selliseid ülekaalulised vanainimesed seal ja mida mina seal oma lapsega peale hakkan. Ja selgus, et sedasama seljakotirändurite seltskonda oli seal tegelikult päris palju. Ja on leitud see formaat, et on võimalik niimoodi tulla kohale kusagile teisest planeedi otsast. Näiteks minu 2 head sõpra seal olid reisil leitud sõbrad, kes olid lennanud Brasiiliast Itaaliasse ja kes siis osalesid sellel nädalaajasel kruiisil ja siis pärast seda tegid teise nädala siis seda nagu sellist seljakotte rändamist rongide peal. Et nad said täpselt seda, et nad ühest küljest said oma seikluse sellised nagu, olgem ausad, igasugune seljakoti rändamine on tunduvalt suurema riskiga igasuguste äparduste suhtes. Nad said selle ka kätte, aga samas nad said mugavalt lõõgastust, seda tõelist, head, mugavat reisimist ja nad nägid väga palju erinevaid kohti, sest et ikkagi kruiisi puhul on ju see, et sisuliselt igal öösel läheb laev teise kohta, kui on kaugem, siis ka järgmisel päeval veel seilab ja et nad lõppkokkuvõttes said seda kõike, mida võimalik on saada Euroopast 2 nädala jooksul. Ja ma sain aru, et nad on selliseid formaate ennegi teinud. Ja siis, kui meie see sõprus niimoodi settis, siis nad hakkasid juba minu Eesti juttu, et Eesti on väga tore ja tulge Eestisse vaatama neid valgeid öid ja siis nad absoluutselt kohe automaatselt planeerisid selle siis juurde, et tuleb ikka kruiisile ka tulla siis, et millega seda Eestit kruiisi saab panna. Nii et sa müüsid brasiillastele Eesti maha? No nii enam-vähem. Nüüd nad ikka plaanivad seda, tegin natukene. Nagu ikka tegelikult iga inimene, kes reisib, on oma maa esindaja ja kui minul sõber tekib, siis ma tavaliselt kutsun teda Eestisse vaatama ja nüüd nad plaanivad siis niimoodi minu arust seda kruiisi, et Rootsi, Tallinn ja Sankt-Peterburg ja siis pärast seda seljakotireisiga siis mööda Baltikumi ringi vaadata. Et jah,
selline on minu arvamus. Ma arvan, et ka mina edaspidi midagi ette võtan, aga täpsemalt ma veel ei tea, et kus ja mis, aga igatahes minu jaoks on see hästi mugav formaat, et eriti koos lapsega kuskil reisil käia. Siia võib-olla jutu jätkuks kohe mainidagi, et tegelikult need kruiisid, kus te käisite, olid hästi erinevat tüüpi kruiisid. Et Epp käis siis nii-öelda nagu sellisel, tahaks öelda keskklassi tüüpi kruiisil, aga kruiisil, kus väga palju käiakse lastega ja kus on ka väga palju lastele mõeldud tegevusi. Silja seevastu käis kruiisil, kus sa ilmselt väga palju lapsi ei kohanud. Et ma võib-olla ütleme otse kõrgklassi single vallalistele on niimoodi. Kui sa ütled mulle, et oli keskklassi kruiis. No ma nii otse päris ei tahaks ütelda, ma üritasin natukese laveerida, aga eks need kruiisifirmad on päris erinevad ja ma tean, et Estravellil on lausa, äkki sa Kristi natuke täpsustad, palju meil need erinevad tüüpi kruiisifirmasid on ja räägidki nendest erinevatest loogikatest paari sõnaga, et mis tüüpi kruiisil siis Epp käis ja mis tüüpi Silja käis ja mis tüüpi kruiisile üldse saab minna? No kõigepealt on niimoodi, et maailmas on üldse üle 60 kruiisifirma, millest siis 2/3 on sellised, mis teevad ookeanikruiise, merekruiise ja siis 1/3 on jõekruiisid. Kusjuures see jõekruiisid on praegu väga kasvav trend ja prognoosid on, et 7% sellel aastal tõuseb jõekruiiside turistide arv ja meie müüme neid ka suure hooga. Jõekruiisid siis suisa üle maailma või? Igal pool, jah. Amazon, Euroopa jõed, India, et põhimõtteliselt kõik. Aga meie Estrevelis müüme üle 40 kruiisifirma ja valik on tõesti seinast seina. On noortele, on ekspeditsioone, on kõike sisaldavaid, on selliseid mõistliku hinnaga, aga mitte kõike sisaldavaid tooteid. Et valik on väga lai ja siinkohal tahakski öelda, et kui inimene hakkab endale kruiisi valima, et siis on kõige tähtsam see, et tuleb rääkida inimestega. Et öelda, mis on sinu ootused ja kõige rohkem soovitan muidugi rääkida meie reisikonsultantidega, sest nemad ju neid iga päev müüvad ja teavad, et see, et kui te raiskate enda aega internetis otsimiseks, et mis on ühe või teise kruiisifirma eelis, et siis see aeg on kindlasti väärtuslikum kui see, et kui te võtate selle teadmise nagu kellegi käest, kes neid iga päev müüb. Et väga tähtis on see, et see ootus on õige, millega kruiisile minna. Aga ma tuleksin siiski, see on väga hea point, et ma tean ise ka, et nii palju, kui ma olen kuulnud ja näinud igapäevase töö arvelt, et väga nagu veebidel kruiisi broneerida ei tasu, et võid nagu suurelt alt minna. Et üks asi on see, mis on need hinnad veebis, mis on ühele inimesele, aga teine asi on juba see, et kas sa lähed üksinda või kaksinda või kolmekesi ja sealt edasi kõik muud asjad ka, et kas on rõduga või mitte rõduta. Aga ma tuleksin, see on hästi hea tähelepanu, ma tuleksin korraks veel tagasi nende erinevate tüüpide juurde, kus Silja ja Epp käisid, et äkki me räägime kõigepealt Silversiist natukese, kuna Silversi on ju teatavasti ülemaailmsete kruiisifirmade lipulaev. Et mille pärast Silversi on eriline? Silversi on siis luksusklass, kõik hinnas, all inclusive. Nendel on ainult 10 laeva, millest 4 on tegelikult hoopis ekspeditsioonilaevad, ehk siis need, millega saab minna jääkarusi vaatama või pingviine. Ja siis ülejäänud seilavad siis erinevatel meredel ja pakuvad luksuskruiise. Silversi üks eelis on see, et nende laevad on väikesed. Mida väiksem laev, seda intiimsem, isiklikum on teenindus, mille sa seal pardal saad. Pluss, et Silversi laeval ei ole ühtegi kajutit, vaid need on kõik sviidid. Kuidas siis Silja oli omada nädal aega isiklikku butlerit, ehk siis nagu ma saan aru inimest, kes suisa nii kui sa astusid toa uksest sisse, kukkus lahti pakkima sinu kohvrit? Jah, selle kohvri lahti ja kokkupakkimisega on see, et paljudele ei meeldi, kui nende asju keegi võõras, ütleme otse välja, et nende pesus sobrab. Et nad on selles osas ikkagi hästi välja koolitatud, nad enne uurivad ja kuna mina õnneks enne reisi sain kokku Kristiga, kes on ilmselt Eesti parim kruiisispetsialist, kes teab kõigist kruiisidest enam-vähem kõike, on ju. Et siis ma olin selles osas nagu nii-öelda ette hoiatatud, et on olemas üldse isiklik ülemteener. Eks ta muidugi pole ainult sinu päralt kõik see 10 päeva, et on veel tal 10 kajutit, aga põhimõtteliselt. Ja selline võimalus, et siis ma mõtlesin, et proovin ära. Päris huvitav oli. Ja mis ta tegi siis?
ta pakkis mu kohvri lahti et jalanõud ühte kohta, kleidid rippuma, spordiasjad ühte kohta, pesu ühte sahtlisse ja nii edasi, eks ju. Aga mis kõige parem selle juures oli see, et kui ma ise läksin sinna kruiisile ja oma kohvri kinnisaamisega nägin vaeva nagu alati, et põhimõtteliselt pidin peale istuma, et seda lukku kokku tõmmata, siis tagasi tulles ja kuigi ma olin ka natukene shopanud, et ostnud seal päiksekreeme ja lõhnaõlisid endale ja kingituseks ja nii edasi, et vähemalt ikka nagu üks suur kotitäis asju oli juures, siis pärast seda, kui tema selle koti kokku pakkis, jäi ruumi seal kõvasti üle. Nii et professionaal. See on tõeline professionaal, tahaks isegi sellist omada. Aga kas, ma mäletan, sa rääkisid ka sellise loo šampusest, et ta vist tõi sulle esimesel päeval šampuse ja oleks juurde toonud, aga sina mõtlesid, et see kuidagi ei käi päris nii või kas? No jah, see on natukene harjumata, et tavaliselt oled harjunud sellega, et minibaar on, eks ju, hotellis, et kõik, mis seal on selline üsna kallis ja et sa reeglina isegi ei vaata sinna, aga jah. Ühe korra oli küll selline situatsioon, et kui ta küsis, et miks ma mitte midagi ei joo, et mõtlesin, et no ma ei tea, et kui ma nüüd see šampanja ära joon, et mis siis saab, kas sa tood mulle uue või siis ta ütles, et jah, et sa võid kas või kaks šampanjat õhtu jooksul ära juua, et mina toon ikka uue. Et jutt käib siis nagu kinnistest pudelitest, eks ole? Ja, et ise tead, kuna lahti teed ja palju jood ja kui leiad, et on ikka liiga palju juba mulli välja läinud ja õhku saanud, et siis teed järgmise pudeli lahti, juhul kui soovid. Aitäh. Et ilmselt juttu jätkuks kauemast Silversist, aga tuleksime korraks ka Royali juurde, mis on ilmselt natukene ka toredat tüüpi laev, millega ilmselt suurem osa eestlasi käib tänapäeval, kes on käinud. Et mis tüüpi laev on siis Royal? Mis tüüpi laevad on Royalil? Royal Caribbean on siis grupp, kus tegelikult on 3 erinevat brändi. Royal Caribbean on üks, siis on Celebrity ja siis on Azamara ja neil on ka nagu kõikidele gruppidele mõeldud ja Royal on just selline, mis on mõeldud siis nii lastega reisijatele kui sellised, kes tahavad olla laeval väga aktiivsed. Ehk et neil on erinevaid laevaklasse umbes 8 ja nendel on siis maailma kõige suuremad kruiisilaevad, mis võtavad umbes kuni 6000 reisijat peale, et suurem kui mõni Eesti linn. Ja seal on siis hästi palju erinevaid sportlikke tegevusi ja kasvõi muid tegevusi. Ja Royal on siis selles mõttes eestlaste puhul võib-olla armastatud, et tal on väga lihtne toode, sellest on väga lihtne aru saada, tal on väga suur valik ja see sobib selles mõttes igasugusele inimesele selleks, et esimest korda kruiisile minna, et aru saada, mis asi see kruiisimine on. Kuidas, Epp, sina tooksid välja Royali puhul võib-olla on sellised nagu meeldejäävamaid momente selle firma juures, kui sa läksid? Ma teadsin seda firmat ju ka enne, sellepärast, et ma olen elanud enne kunagi minevikus ka Ameerika Ühendriikides ja seal ka ikka enamik peresid on varem või hiljem sattunud kruiisile. Ja ütleme, et selle firma kruiisid, et need on mul nagu niimoodi jutusest läbi jooksnud. Sest nagu nimi ütleb, eks ole, ega ma ei eksin, et Kariibi merel kruiisitavad on ka need sama firma esindajad ja miks ta on ka eestlastele nüüd rohkem tuntud, et olgem ausad, et ikkagi hinnaklass on see, mida saab, ütleme, ikkagi tüüpiline keskklassi eestlane, Eesti pere, kui ta võtab ennast kokku, et nüüd ma tahan midagi sellist mõnusat, siis ta saab seda endale lubada. Ja nagu mina ise nüüd nagu väga kõva arvutaja ei ole, aga ma nägin neid arvutusi, et tegelikult tuleb see odavam välja, kui lihtsalt kusagile lennata ja siis oma käel hakata seal neid maid vahetama. Sest et vaata, see hotelli eest ju ei maksa ja meil oli, mina ei saa küll mitte midagi ette heita, ma saan aru küll, see ei olnud luksusklassi suite, kus meie elasime, aga see oli just täpselt paras minule ja minu lapsele. Meil oli seal oma ümmargune aken ja kõik oli selline mõnus ja meil ei olnud oma ülemteenrit ja me ka igatsenud tema järele. Saite ise pakkimisega hakkama? Saime hakkama ja tegelikult ju ikkagi käidakse seal koristamas kogu aeg ja see on nagu selline lapsik, nagu lapsele hästi sobiv üllatuse moment, et iga kord, kui sa tuled tagasi, siis on, et keerutanud sulle
sulle jälle mingisuguse uue linadest tehtud nagu selle kaunistuse või mänguasja. Ma arvan, et seda tehakse seal kõrgklassi laevades samamoodi. Ei tehtudki, aga võib-olla see ongi siuke lapselik. See oli väga armas ahvikene. Seal on jootraha hinna sees, neil pole vaja vaata selleks eraldi pingutada, et seda juurde saada. Noh, ja meil on ka hinna sees, kuulsin. See igatahes sellist, ütleme, noh, kui ma nüüd mõtlen seda, et lastega, noh, mida seal siis oli, põhimõtteliselt on niimoodi suur laev, erinevates kohtades toimus erinevaid asju ja enamik neist asjadest sobisid ka lastele. Seal oli kohe selline laste enda mängutubade tsoon, mis oli tehtud mõnusalt sinna täpselt kõige kõrgemale 10. tekile. Niimoodi, et seal oli väga hea vaade, et nagu aknad olid, et ütleme, mõnel ikkagi tekib laevasõidu puhul see teema, et sa ei taha nagu olla kinnises ruumis, sa tahad olla seal kõrgel, kus sa ikkagi näed ja omad ülevaadet. Ja see laste level oli hästi mõnusas kohas ja põhimõtteliselt on niimoodi, et kui alguses minu laps natukene häbenes, siis umbes 3. päeva hommikuks ta lihtsalt tahtiski kogu aeg sinna lastetuppa minna, et minul oli vaja kaubelda, et läheme ikka maale ka, et lähme vaatame ikka uue maaga üle, kuhu me vahepeal jõudnud oleme. Ja see on kõik oli muidugi tasuta ja seal on, ütleme niimoodi, et seal on teatud sellised ameerikalikud turvareeglid, et sa pidid esimest korda registreerima ja iga kord sa pead andma allkirja, et see laps on justkui seal vabapidamisel, aga tegelikult nad nagu vastutavad kogu täiega ja sealt oli võimalik niimoodi, et see laps läks nendega koos lõunale ja see üks päev läkski mul ka niimoodi, et viisin ta hommikul sinna ja sain ta siis õhtul hilja kätte, sellepärast et laps lihtsalt oli nii rahul seal mängutoas, selles rahvusvahelises seltskonnas. See oligi nagu selline päev, kus me seilesime ühest kohast teise, et nagu mul ei olnud ka seda maale mineku ambitsiooni mõistetavatel põhjustel. Ja siis oli seal laste disko kõige lõpus eraldi ruumis, kus siis nagu lapsed tantsisid ja ütleme niimoodi, et minu laps õppis sealt päris palju erinevates keeltes mingisuguseid erinevaid fraase ja tema juba oskab ise inglise keelt, 5-aastasest lapsest käib jutt, et ta sai nagu seda keelepraktikat päris palju. Et ma nagu tooksin selle välja, et kellel lastel on vaja inglise keele praktikat, siis ütleme rahvusvaheline keel oli seal ikkagi või see käibekeel oli seal ikkagi inglise keel seal lastetoas. Ja see on erinevatel vanusegruppidel olid erinevad lastetoad, ka teismelistel olid need ja oli ka päris beebidele, et kus oli siis ma sain aru, et ka see ei olnud tegelikult üldse limiteeritud, et teoreetiliselt on võimalik sul see beebi sinna lastetuppa jätta mis iganes ajal ja mis iganes ajaks. Ma pean tunnistama ausalt öeldes kusagil aasta aega tagasi ei olnud ka ma ise väga palju kruiisimisest kuulnud, sest kruiisimine Eestis ongi väga uus teema, et kuigi üle maailma on see väga tavaline, eriti ameeriklaste seas, kes suisa pensionile minnes, ma saan aru, elavadki kruiisidel ja aastas ju teatavasti reisib kruiisidel 25 miljonit inimest suisa. Et siis eestlaste jaoks on see ikkagi nagu võrdlemisi uus teema ja kui ma sellest kusagil aasta tagasi esimest korda kuulsin, siis minu ja Kristi ülemus üritas mulle umbes pool tundi see nagu rääkida, kui äge asi see on. Ja minul kui 2 lapse emal esimest korda läks silm särama siis, kui ta mainis, et laeva peal on ka laste nurk ja seal on juhendajad ja seal hoolitsetakse nende eest ja seal saab ka süüa ja see kõik on täiesti hinna sees, et siis kui sul on ikkagi nagu alla kooliealised lapsed ja sa lähed kusagile reisile, siis võib-olla selle peale nii palju ei mõtle, aga mingil hetkel sa tahad kindlasti ka oma aega saada ja kui sul on laeva peal võimalik see oma aeg võtta, mitte millegi arvelt ja samal ajal ka laps on hoitud. Ma saan aru, et te vist käisite suisa nad käisid basseinis ise, eks ole? Jaa, see basseinimajandus oli seal niimoodi, et ega seal ei olnud üldse kohustust, et sa peaksid ise seal basseini juures olema, aga minu jaoks oli ikkagi see moraalne kohustus, et ma siis, kui ma seal midagi oma kirjutamist tegin või päevitasin, et ma olin ikkagi nagu selle basseini lähedal, et ma kirjutasin seal oma raamatuid ja võtsin aega niimoodi. Aga tegelikult oli seal kogu aeg 2 vetelpäästjat,
töötasid seal ja noh, mul laps tegelikult oskab ka ujuda, et ma mõtlen, et noh, mingeid riske seal ei olnud, et need lapsed omavahel suhtlesid, et seal tekkis see teismelised lapsed ja väiksemad lapsed hullasid seal basseinis nagu koos ja samas siis olid need vetelpäästjad seal, kes ka seal vahepeal niimoodi noh, rõõmsalt nagu suhtlesid nendega, et nad olid justkui sellised, võiks öelda, et vetelpäästja ja lapsehoidja, midagi sellist vahet. Sest et vaata, need inimesed, kes seal laevadel töötavad, seal oli väga palju erinevaid rahvusi. Et päris huvitav on minu jaoks see teema, et mismoodi nad seda, noh, nagu seda valikut seal teevad. Aga et kõik nad tundusid hästi nagu isikuomaduste järgi valitud nagu hästi sellised rõõmsameelsed ja lastesõbralikud. Nii et nagu see ujumise asi oli jah ka väga oluline seal. Seda rõõmsameelsust tegelikult Epp reisil olles suisa tegi väikese videosarja, mis on nüüd ka avaldunud viimasel ajal nii Eppu enda YouTube'i kanalis, Lastega reisil oli selle nimeks. Laps reisib. YouTube Laps reisib. Ja samamoodi Estraveli kanalites ja tegelikult ka eelmisel nädalal Delfi Publik avaldas selle 5-osalise sarja, nii et kes tahab veel näha, kuidas seal reisil täpselt lapsega oli, et see sari on täiesti üleval, aga sealt sellest sarjast minagi vaatasin seda, et Maria ehk siis sinu tütar 5-aastane oli pidevalt tegevuses ja pidevalt ta kogus seal sõpru ja pidevalt needsamad laevatöötajad, kuidagi ta suutis need laevatöötajad täpselt panna niimoodi käituma, nagu tema tahtis, et see tuleb sealt sarjast ka päris hästi välja. Nojah, aga ma ei oskagi kommenteerida, aga ütleme tema seisukohalt see oli kindlasti silmi avav ja enesekindlust andev kogemus. Ja noh, ta on võib-olla selline särtsakam kui võib-olla tavaline Eesti laps ja kindlasti tal on inglise keele oskus tugevam kui tavalisel Eesti 5-aastasel, aga siiski ka see üldine foon oli seal ikkagi hästi lastesõbralik. Ja tooksin veel põneva momenti välja, mis tuli välja ka sinuga hiljuti tehtud intervjuust, mis ilmus Estravelis, oli see, et kui sa olid näiteks lapsega basseini ääres, siis seal basseini ääres toimus kõikvõimalikke tegevusi, muulgas ma saan aru, lausa valiti laeva ilusamat meest ja naist või midagi taolist. Jaa, see oli, kuidas ma nüüd seda ütlen, et vaata see mitte ilusamat, vaid seksikamat. Ja ütleme, kui mina oleksin selle laeva mänedžer olnud, siis ma seda vist selle koha peale ei oleks pannud, sest tegelikult seal oli natukene nüüd see küsimus, et kui lapsed ujuvad seal samas basseinis ja siis hakatakse sellist, natuke sellist Eesti pulmamängu stiilis naljasid seal tegema ja ka mikrofonid käes, et tulge siia rahvas, kes tahab tulla kõige seksikamaks meheks kandideerima, siis seal mingid õllepurkid näpus, eriti populaarsed olid Itaalia ja Iisraeli mehed, kes seal siis üritasid nagu seksikamaks saada. Aga see oli nagu siuke piiri peal, et nagu lapsed ujusid seal edasi ja mõni vaatas ja et nad nagu ütleme niimoodi, et see laste vanematel oli ka natukene lõbus. No oli, tegelikult see oli lõbus jah, et see on lihtsalt nagu see küsimus, et kui pedagoogiline see täpselt oli, aga nii ta oli. Ja siis veel mainin seda, et seal oli tegelikult üks hiiglasuur nagu filmiekraan, et kui pimedaks läks, siis seal olid alati filmiõhtud ja need filmid olid ka üsna nagu hästi valitud, et ikkagi ka lastel sobis vaadata. Ja siis mingi hetk oli see, et veel oli see bassein avatud ja sa võisid ka nagu seal basseinis olles vaadata seda filmi. Aga siis seal olid ka need ööseansid, kus juba oli nagu arvestatud, et lapsed nüüd magama ja siis vaadati ka natukene selliseid, ma ei tea, vägivaldsamaid filme võib-olla. Täiskasvanute filme. Et kogu aeg toimus nagu midagi ja siis oli seal ju see meelelahutuskeskus, oli päris isegi mitu tükk oli neid, kus toimusid erinevad, ütleme muusikalide, katkendite, see live show, siis oli seal džässiõhtud ja seal oli ka see, et need lapsed tegelikult seal jooksid ja tantsisid ka südaööni ikkagi, et see üldine, ega keegi neile lastele niimoodi ei öelnud, et põhimõtteliselt oli seal kõik võimalik ja nagu kõik nagu ühiselt nagu hoiti need lapsed ära tegelikult.
ma annaksin vahepeal ka Siljale natukese sõna, et kuidas, aitäh sulle, Epp, et kuidas sinu laeva peal oli, et kas inimesed olid ka sõbralikud ja kas sa leidsid ka uusi sõpru, et ma saan aru, sina läksid, selles mõttes olid nagu hästi julge, et sa läksid täitsa üksinda, et sul ei olnud, Epul oli vähemasti Mariaga natuke rääkida midagi, aga. ma vahele ütlen midagi, ma saan aru, et Siljal on vist olemas elus kallim, aga minul on täitsa mõte, et ta võiks turundada seda niimoodi, et kui keegi vallaline tahab leida endale rikka partneri, ma lihtsalt kuulen kõrvalt, mismoodi see teema siin nüüd siis on, et lähed sinna kõrgklassi single life ja saad endale ka ilusa butleri muuhulgas, no mis kindlasti oli küll ka 10 peale jagamisel, aga siiski ja ka meeldiv seltskond kindlasti või kuidas seal siis päriselt oli? No selles mõttes, et ma ei tea, mina seda niimoodi pigem välja ei reklaamiks, sest tegelikult on ikkagi inimesed, kes seal on 60+ reeglina ja ikkagi paaridena, et aga loomulikult on sinna sattunud selliseid üksikuid inimesi näiteks läbi töö nagu mina. Ja eks see on alati nii, et ükskõik kuhu sa lähed, et kõik sõltub sust endast, et see on ka nagu, ma ei tea, kuskil üritusele minek, et kas sa lähed, oled morn, istud üksi nurgas või sa oled avatud, suhtled kõigiga, et tegelikult ka meeskonna hulgas on hästi toredaid inimesi, et loomulikult ütleme, kui olla nagu siis meestejahil, et siis ilmselt nagu kaugele ei jõua, sest on ikkagi kindlad reeglid, aga kui sa tahad niisama hästi aega veeta, lõbusalt aega veeta ja ennast hästi tunda, et siis tegelikult kui sa ise oled avatud ja sõbralik, et siis seda nagu ikka elus, et mida sa annad, seda saad ka vastu, et minule ütleme nii, et ma pole üksi vist reisil käinud, et ma olen küll ükskord olin 1,5 kuud Californias, aga siis ma olin ikkagi sõpradel erinevatel külas. Ja kui ma õppisin Pariisis, olin 3 kuud nagu nii-öelda üksi seal, aga see oli jah, selles mõttes, et täitsa huvitav kogemus, et kui ma kartsin selliseid võib-olla igavaid õhtuid, et kus ma loen raamatuid ja teen tööd, et siis. Võtsid palju tööd kaasa? Jah, eks oli tõesti selline plaan, aga tegelikult kukkus see nii välja, et juba esimesest õhtust tekkis selline oma seltskond, kellega meil oli hästi tore ja nii need õhtud läksid, et sellist üksi pimedas kajutis istumist nagu ei olnudki, et pigem vaatad, et väga hilja peale ei jääks, et homme jälle päev, et tuleb varakult ärgata ja linna minna. Ja selle seltskonnaga ma saan aru, et sa leidsid sellised püsivad sõbrad, kellega sa igal õhtul kokku said ja päeviti ka võib-olla käisite tuuridel ja nii edasi, et kas te siiamaani suhtlete või kuidas teil omavahelised? Ja me ikka kirjutame aeg-ajalt, aga selles mõttes, et eks ta on, et kui inimesed on nagu ka üksinda ja kas siis tööga või muidu seal sattunud nagu sellisesse situatsiooni, et nad on, ütleme, kõigest eraldi, et siis ikkagi see side tekib võib-olla hoopis teistsugune kui see, et sa siin kohtad kedagi, et olgugi, et sa võib-olla kuidas ma ütlen, et see teatud see situatsioon ikkagi ja see ka, et sa oled reisil, et see ikkagi, ma arvan, seob inimesi hoopis teistmoodi, et sellist sidet ja sellist lähedust võib-olla päriselus võib-olla aasta, eriti kui see on eestlased, reserveeritud eestlased, ikka vahest suhtled võib-olla aasta-paari, et nii lähedaseks saada. Aitäh, ma korraks annaksin sõna vahepeal Kristile, et kommenteerida seda 60 vanuse ealisuse väidet, et ma saan aru, et kuna Silja käis luksuskruiisil ja see oli üks aasta viimaseid Vahemere kruiise, eks ole, et ja selle kruiisi tavahinnad on ikkagi ei ole päris tavalisel eestlasel võib-olla kõige taskukohasemad, millest tulenevalt ka võib-olla meie pensionäridele ei ole see päris võimalik ja ka Ameerika või mõne teise arenenud riigi vanemaealistel on rohkem, aga kuidas muidu kruiisidel on, et kas sellised vanemaealised, millest ju räägitakse, et teatavasti kruiisid on enam neile, kes ei jaksa ise kõndida, et kas see vastab tõele või kuidas selle asjaga nagu päriselt on? No see on nüüd see müüt, et vanad valgetes tennistes ameeriklased, et selle kuvandi võib-olla loonud veidi ka see, et meie Tallinnas kohtame ka kruiisituriste ja Läänemere kruiisid on tegelikult ühed kallimad valikus ja eks seda siis saavadki lubada endale inimesed, võib-olla kes on seda raha kauem teeninud ja lisaks Tallinnas peabki ju tennised jalga panema, et munakivide peal ellu jääda.
et kui see kuvand nüüd nagu tekkinud on, siis ilmselt on hea koht seda kuvandit natuke ümber lükata. Et tegelikult on keskmine vanus ikkagi selline, mis sõltub väga piirkonnast. Et Kariibis on vaieldamatult see vanus väiksem ja sellistel ekspeditsioonidel ja niisugustes rahulikumates kohtades, et me ei saa ju öelda, et Eesti oleks kõikide maailma reisijate sihtkoht top 10, et nad kindlasti, nende unistusena tahaksid tulla. Aga võib-olla varsti on. Võib-olla varsti on, kui Epp käib tihedalt kruiisil, siis ilmselt on. Et ikka on mingid sellised eksootilised kohad, kuhu tahetakse minna, eks. Ja siis ilmselt see Läänemeri on 3., 4. või 10. valik nendel kruiisireisijatel. Aga trendid on jah sellised, et aina rohkem ja rohkem noori, aina rohkem lastega peresi, sest et hammustatakse läbi see mugavus. Sa pakid selle kotti alguses ja lõpus, sul on päevad läbi tegevust, sul on toit. Lisaks on sul igal hommikul uus sihtkoht akna taga, sa õhtul ei muretse, kuidas sa restoranist taksoga koju saad ja nii edasi. Et see seltskond muutub aina nooremaks kogu aeg. Ma vahepeal annaksin sõna ka meie seas istub Tallinna Sadama turundusjuht Siiri, et äkki sa räägid ka omalt poolt, et tegelikult on ju, me kõik teame, et suvel käib Tallinna Sadamast läbi päris palju kruiisilaevasid, kas mitte ei olnud isegi 6 laeva teinekord päevas, mis tähendab ikkagi suures mahus lausa nagu 10 000 inimesi, kes siis tulevad laevalt maha ja suubuvad meile siis vanalinna ja siis õhtul jälle lähevad laeva peal, lähevad edasi. Et kuidas nagu siis Eesti on kruiisi sihtkohana ja äkki sa räägid siis Sadama poolt mõne sõnaga? Tere ka minu poolt. Ja tõepoolest Eesti ja Tallinn on üha populaarsemaks kruiisi sihtkohaks kujunemas, eriti viimastel aastatel ja pidime lausa üle-eelmine aasta ehitama ühe kruiisikai juurde, sest et enam ei mahtunud laevad ära. Et mõni päev suve jooksul on tõesti siuke päev, kus meil on 6 laeva korraga sees. Ühe laeva pealt tuleb võib-olla 2000–3000 inimest, et siis võite ise matemaatikat teha, et kui palju inimesi, 10 000 inimest meil siin Vannalinna tänavate vahel juures igapäevaselt. Et ütleme, aasta jooksul käib Tallinnas kuskil 350–360 kruiisilaeva läbi, mis toob endaga Tallinnasse siis kuskil 500 000 kruiisireisijat. Mõni aasta ületame 500 000 piiri, mõni aasta jääme napilt alla, aga umbes siuke suurusjärk on. Et Eesti majandusele on see ka kindlasti päris siukene hea süst. Ja oleme teinud siin ka väikseid uuringuid kruiisireisijate seas, kes on Tallinnas käinud. Ja tavaliselt need Läänemere kruiisid, siis, mis Tallinnasse jõuavad, käivad siis tavaliselt läbi Stockholmist, Helsingist, Tallinnast ja Sankt-Peterburist. Ja oleme siis küsitlenud, et millised on nende reisijate lemmiksihtkohad ja lemmikpeatused selle kruiisi jooksul. Ja Tallinn on reeglina saanud konkurentsitult parimad hinded. Et tõepoolest tullakse ja armutakse Eestisse ja Tallinnasse need väiksed, need Munakivi tänavad ja armsad keskaegsed ehitised ja kiidetakse väga inimeste sõbralikkust ja väga-väga positiivseid kommentaare saab Eesti. Et selles mõttes, et Eesti on tegelikult turismi ja kruiisi sihtkohana väga suures hinnas, et lihtsalt kuna ta on nii tundmatu sihtkoht, siis paljud ei oskagi võib-olla siia tulla, aga kõik need, kes on käinud, kindlasti lähevad oma kodumaale tagasi ja soovitavad sooja sõnaga. Ja ma saan aru, et sellel suvel on ka juba sadam korras, et eelmisel suvel olid ehitused seal, eks ole. Ja tõepoolest, et me üritamegi siin paremaks natukene teha, vaatame, kas siin pildi pealt kuskil siia see kruiisiala jääb, seda koledat punast ladu näiteks enam ei ole, see on maha tõmmatud ja sinna on ilusti reisijate teenindamiseks tehtud korralik uus ala, on teine kruiisikai tekkinud juurde ja siis tänu sellele on nüüd ka uuel kruiisihooajal kõik tipp-top korras, on lihtsam orienteeruda ja inimestel, kes Eestisse saabuvad, natukene viisakam see esmapilt ja kindlasti enam ehitust ei toimu, et on mugavam liikuda. Saavad natuke mugavamalt oma valgete tennistega linna tulla. Ja täpselt. Me tegeleme ka viidanduse ja sildistamise poole parendamisega, et enne oli niimoodi, et astusid laevalt maha, oli kerge segadus, et kuhu poole peab liikuma, et ainus orientiir oli Oleviste torn, aga kuna meil nüüd Vanalinna vaade ehitatakse kinni natukene, siis me peame ise panustama viitadesse ja siltidesse, et oleks inimestel selgem liikuda. Ja... Selge, palju tänu.
et ma annaksin kohe varsti publikule sõna, kui keegi soovib mõne küsimuse küsida, aga enne veel Kristile selline võib-olla natukene üldisem ja rumalam küsimus, aga samas minult endalt küsitakse seda päris palju ja sellepärast ma selle küsimusega ära küsin, et palun räägi paari sõnaga, et kuhu siis ikkagi saab, mis ajal reisida, et on olemas Vahemere kruiisid ja on olemas Kariibide kruiisid ja tegelikult ma tean, et Estraveli Cruise Center müüb kruiise absoluutselt igale poole maailma, aga hooajaliselt, mis ajal, kuhu on kõige mõistlikum reisida ja ka hinna mõttes, et kas need Kariibid on siis nii palju kallimad või on nad hoopis odavamad või mis lood siis päriselt ikka selle kruiisindusega on, kui Eesti inimene tahab minna kruiisile? Sul on selles suhtes õigus, et Kariibid on tegelikult number 1 sihtkoht, kuhu need 25 miljonit inimest aastas kruiisile lähevad. Umbes 17% kogu sellest seltskonnast on siis Kariibidel. Ja kuna seal neid on palju, siis kruiisifirmad on ka sinna palju laevu kokku viinud. Ehk näiteks Royal Caribbeanil sõidavad seal maailma need suuremad kruiisilaevad. Ja seepärast, kui on pakkumist palju, siis tegelikult ütleme, kruiisihinnad Kariibidel on palju mõistlikumad. Ainult, et meie jaoks on siis see keeruline see sinna saamine. Et lõppkokkuvõttes, kui kokku liita lend ja kruiis Kariibidele või lend ja kruiis Vahemerel, siis hinnaklass tuleb lõpuks sama. Kuna Vahemere kruiisid ongi olemuselt natuke kallimad kui Kariibide kruiisid, et siis... Just. Ja siis, kui nüüd seda hinnast rääkida, siis ilmselt Kariibid on nüüd juba terve aasta. Et võib-olla lihtsalt meie jaoks on see, et me tahame talvel sooja. Et tegelikult saab ka suvel minna Kariibidele kruiisima. Vahemeri seevastu on suurel enamusel siiski ainult suvehooajal ja hinna mõttes on mõistlikum hooaja alguses või siis hooaja lõpus. Nendele, kellele ei meeldi väga turistirohked kohad, on need tegelikult veel parim variant, sellepärast et siis ei ole seal turiste ka nii palju, et ilm ei ole võib-olla selline superluks, aga hind et hind on see nagu, kuidas vanajumal tahab, eks. Et hinnad on hooaja alguses ja lõpus paremad ja rahvast on ka võib-olla vähem. Ja ütle siis ära ka paari sõnaga, et kui palju siis ikkagi maksab see kruiisil käimine? Et kõige kallimad ja kõige odavamad reisid, väga kallid, ma tean, aga on ka täiesti ootamatult odavaid kruiise olnud, mida ma olen ise näinud. Jah, eks see sõhtub jälle pakkujast, et tegelikult tahakski siin juhtida tähelepanu, et alati kui te vaatate, et kruiisi hinda alates on näiteks 260 €, et siis tuleb väga tähelepanelik olla, et mis selle hinna sees on. Et mitte kõik kruiisifirmad ei müü täispaketti ehk siis koos teie jootrahadega, mis on kruiisinduses nagu väga levinud viis. Et kui see 260 on alghind võib-olla, et siis sinna liituvad $15 ööpäeva kohta jootrahad inimese kohta, siis joogipaketid ja siis midagi sellist veel. Aga viimasest ajast tulebki see 260 € Vahemere kruiis meelde, sest et kruiisifirma ise reklaamis seda kui kruiis käekoti hinnaga. Ja siis, kui me seda hakkasime ülesse panema, siis sisekajuteid enam ei olnud saada, olid ainult aknaga kajutid ja me nimetasime selle kruiisi siis ümber aknaga käekotiks. Aga kõige kallimad, mis mulle silma on jäänud, on muidugi väga pika kestvusega kruiisid. Et näiteks kõige pikem kruiis, mida ma tean, on 180 päeva kestev ümber maailma kruiis. Aga hinnad on umbes alates 35 000 eurost inimese kohta, kuni 116 000-ni. Et kui hakata arutama nüüd 116 jagada 180-ga, et see päevahind tuleb umbes $200, ja tegemist on ikkagi luksuskruiisiga, et siis ei olegi nagu kõige hullem. Aga üks minu isiklik lemmik on näiteks Loodeväina kruiis. Seda pakub ainult üks kruiisifirma, mis on jälle luksuskruiis. See kruiis väljub Alaskalt ja siis lõpeb see kruiis New Yorgis. Kestus on 32 päeva, hinnaga $22 000. Vau. Äkki ühel päeval lähme? Teeme ära, jah. Aitäh Kristile. Kas on vahepeal publikul kas küsimusi? Ma küsiks korra, aga räägid natuke nendest jõekruiisidest ka, et mul tekkis tegelikult huvi selle asja vastu, kui võib. Magab nagu see oli peaaegu publiku küsimus. Mis sa teada tahad? Midagi taskukohast, nagu keskmine eestlane, nädal
ja midagi sellist, kus siis oleks huvitavad vaated, see on just nende jõgede puhul ju hea, et sa ei lähegi avamerele seilama, vaid sa kogu aeg näed midagi sealt niimoodi. Sellised tingimused, kuhu sa soovitaksid minna? kas ma võin paar sõna vahele ütelda? Mulle nimelt hakkas siinsamas Tuurestil silma meie tütarfirma Estintuuri pakkumine, kes korraldab Venemaa kruiise. Need paugud on siin kusjuures õhupallid, mis katki lähevad. Just siin sama sees. See on väga ehmatav, kui see juhtub. Aga ma ise panin just kõrva taha absoluutselt, kas oli Volga kruiis äkki, mida nad pakkusid. Ja lähme suvel päriselt ka, aga las Kristi räägib nüüd teistest. Et ma teen siis pakkumise teile homme. Et Volga kruiisid on sellised, mida tõesti tegelikult ka küsitakse ja see on täpselt samamoodi nagu ookeani ja merekruiisidega, et väga erinevaid klasse on. Et on selliseid, nagu me kõik mäletame Vene ajast, millised need Volga kruiisilaevad olid, need endiselt seilavad ja nende peale saab minna ja nad on väga taskukohased ja tegelikult pikemad kui nädal. Aga on ka olemas jälle luksuskruiise, kus on kõik hinnas. Ja jõekruiisi eelis ongi see, et need sadamad on tavaliselt linnas. Et näiteks Budapestis see jõgi voolab läbi linna ja kui see jõekruiis siis seal peatub, siis sa oled täpselt seal südalinnas kõikide nende väga tähtsate asjade juures. Et kõige rohkem praegu reisivad seda Ameerika turistid, nii et ma väga loodan, et Euroopa ja Eesti avastab ka need jõekruiisid, sest et nagu sa just ütlesid, et seal on väiksem oht sellele, et väga palju loksutab ja et läheb raisku, et oled merehaige või midagi sellist. Amazonasesse tehakse vist, eks ju? Tehakse ja see on jälle väga hea, et kui nüüd jõudagi selle juurde, et see kruiis on tegelikult ju väga hea võimalus avastada erinevaid kohti. Et ma ei tea, kas mul tuli keskea kriis peale või midagi, aga mina avastasin, et mul ei ole enam nii palju aega, et ma saan veeta nädal aega ühes kohas ja nädal aega teises kohas, et ma peaksin võtma selle nüüd et loen nüüd alles jäänud päevad järgi ja siis see, mis mul nende kohtade peale kuluks, mis ma tahaksin näha, siis see on see kruiis just see, et ma käin kõik need kohad ühe päevaga läbi ja kui mulle väga midagi meeldima hakkab, siis ma saan sinna alati tagasi minna. Ja Amazonas on jälle see näide või siis on see Mekong, et see on põhimõtteliselt ju kättesaamatu sulle, aga et see laev su sinna sisse viib ja sa näed seda loodust, neid inimesi seal on väga suur eelis. Et puutumatut loodust ja krokodille ja kõiki neid teisi toredaid loomi, kes seal on. Ja näiteks üks koht on Galapagose saared, et sinna saamine on väga raske. Kruiisifirmad on väga suured piirangud, et kes ja mida nad seal teha saavad. Aga ometi seda valikut on ja kõik, kes seal on ära käinud, tulevad tagasi ja ütlevad, et nad tekivad süümepiinad selle üle, et nad joogivett tualettpotist alla lasevad. Et see võib muuta ka inimese vaatepilti maailmale üldse või ellu suhtumisele, et tasub käia sellistes erilistes kohtades. Olen ka kohanud umbes 3 inimest, kes on käinud Galapagosel ja neil kõigil tõsiselt. Galapagos on siis merekruiis või ookeanikruiis, mitte siis jõekruiis küll. Aga kõik, kes seal ära käinud on muutunud. Selles mõttes, et see on tõepoolest, aga see on ka jällegi ilmselt mitte kõige odavamast klassist see Galapagos. Ma tahtsin selle jõekruiisi kohta öelda. Ma praegu tabasin ära selle, et mis on kruiisi puhul minu jaoks väga oluline. Mitte ainult see, et sa näed, muidugi, et sa näed ära, ütleme 7 asustatud punkti, mida sa tahaksid näha, aga tegelikult see teel olemise võlu. See, kui me siin natuke juba seda Vene retrot mainisime, kõik teame seda Goluboi vagon, kuidas see on rongisõidust. Rongiromantika. Ja, aga tegelikult seesama, et see teel olemine ja vaata, ütleme niimoodi, et ma kohe kujutan ette seda, kui hea on jõe peal see, et sa tegelikult ei lähe sellisesse anonüümsesse keskkonda, mis võib natuke igavaks minna. Ütleme, laevas toimub väga palju, aga see, et sa kogu aeg ka sinu ümber seal toimub see, et see kulgemine, et sa seda kõike näed. Minu jaoks oli ikka vapustavalt mõnus see, kuidas laev hakkas Veneetsiast välja minema ja kuidas sa nägid seda Veneetsiat selle laeva perspektiivilt ja kuidas siis hakkasid need saared ja ma arvan, et päris paljud on käinud laevaga Stockholmis. See, ütleme, need viimased 2 tundi enne, kui sa Stockholmi sisse jõuad, see tunnetus, see teel olemine ja see, et sa näed seda loodust enda ümber ja ka ütleme sellist inimeste tehtud maastikku. Et see teel olemise, ütleme, polegi tähtis täpselt kus, aga see, et seal kogu aeg miski muutub see ümber.
aga suured tänud, kuna me peaksime nüüd hakkama vaikselt otsi kokku tõmbama, kas publikul on küsimusi? Mingis laadis, mingis võtmes? Kristi toob kohe mikrofoni. Minu küsimus on see, et me oleme sõpradega minemas Royaliga, minu meelest sama laevaga, millega Epp käis, aga Pärsia lahe kruiisile 1,5 kuu pärast. Ja küsimus sellest, mis see joogipakett on? Et küsimus on siis, mis on joogipakett. Et kui on selline kruiisifirma, kus ei ole joogipaketi hinna sees, siis on võimalik alati osta erinevaid joogipakette juurde. Ja see on inimese vaba valik, et kas ta ostab või ei osta. Meie oleme siin neid kalkulatsioone ja arvutusi teinud, et kuna joogipaketi hinnad on tavaliselt umbes $50 päeva kohta inimese kohta, aga see sisaldab lisaks alkoholile ka pudeli vett, erinevaid värskeid mahlasi, eri kohvisi, eri teesi, et siis kui tarbida päeva jooksul rohkem kui 5 seda nii-öelda tasulist ühikut jooki laevas, siis tasub osta see joogipakett, mis annab siis võimalused sellised, et see on nagu piiramatu kasutusõigus, ainult et seal on lihtsalt piirangud peale pandud rahalises osas, et näiteks, et kui mingi kokteil laevas maksab $12 või rohkem, et siis, või tähendab kui vähem, et siis see käib selle paketi sisse. Kui juhtub, et on $13, et siis peab selle vahe nagu kinni maksma. Aga need nimekirjad on väga pikad. Et enamasti on kõik leidnud endale need sobivad joogid sellest joogipaketist. Ma ise nüüd just käisin, mitte just, juba paar kuud tagasi, käisin Kariibi mere kruiisil ja ma esimene päev mõtlesin, et ma ei võta seda joogipaketti. Aga siis ma vaatasin, et et ma tahan ikka valge inimesena ennast tunda, et ma nagu naudin, et mul tuleb mõte, et ma söön selle valge kala kõrvale, joon selle valge klaasi valget veini, et ma ei pea mõtlema, et kui palju see mul lõpuks nagu konto peale arve peale raha kogub. Et läks nagu lihtsamaks. See olemine laevas läks nagu muretumaks ja lihtsamaks. Aga selles mõttes ka üldises mõttes ilmselt tasub jälgida ka neid sooduspakkumisi ja pakette, et osadel pakkumistel ongi nad juba sellel alusel tehtud, et sinna on arvestatud joogipaketid hinna sisse, et selles mõttes me ise väga soovitame tõesti suhelda iga kord, kui mõte tekib ja küsida üle, sest üks asi on see, mis on kusagil veebis kirjas, aga teine asi on see, mida reisikonsultant saab kohe järgi vaadata, et võib-olla on midagi taolist isegi veel kasulikumalt juba, kus on asjad sees. Jah, et vahel on näiteks, et võtad aknaga kajuti, sisekajuti asemel ja sul on see joogipakett juba hinnas. Et see on lõpuks nagu hinnavõit kokku $300 ja rohkem. Et selles mõttes see oligi see algus, et räägi inimestega, et küsige meilt, et seda infot on niivõrd palju ja see on absoluutselt mõeldamatu, et te suudate selle läbi töötada ja siis selle õiged valikud teha. Et siin ennem just rääkisime teiega ka, et mu esimese kruiis läkski sellepärast nagu ma ei saanudki tegelikult aru ennem, kui ma läksin järgmisele kruiisile, et kui palju ma jätsin tegemata esimesel kruiisil, mis oli aastal 99, sest ma ei teadnud paljusi asju, aga hiljem sa oled juba targem ja sa oskad seda nagu näha, et detaile on palju ja seda ei tule alati meelde, et nendest rääkida. Sama ilmselt Epp tõi ka välja oma intervjuus, et selline algaja kruiisireisija nõksud, et see on, et iga kord lähed sügavamale oma mõtetega ja tegelikult mul on 2 nippi tuleb kohe meelde, et ma pigem jagan nad ära. Et üks asi oli see, et tegelikult internetiühendus oli suhteliselt aeglane. Ja et me peame lihtsalt sellega arvestama, et me läheme puhkama. Me ei hakka seal striimima mingisuguseid filme endale maha ja niimoodi. Et seal on, ütleme niimoodi, et seal oli võimalik paketti sisse osta endale internetiühendus. Ja internet oli olemas, aga ta oli väga aeglane. Ütleme, minu nagu plaanide jaoks oli ta natuke liiga aeglane ja lihtsalt ma jagaksin ja hoiataksin seda, et ütleme, internetiühendus soosib puhkamist. Ja siis teine asi oli see, et ma natukene jäin sellise planeerimise hammasrataste vahele, et ma ei olnud täpselt nagu läbi mõelnud, et kuidas moodi ma kõigepealt jõuan Veneetsiasse, olen seal, siis ma pean saama kuidagi sealt pärast ööd Veneetsias saama laeva peale. Sest ma läksin nagu veetaksoga siis ütleme ja see läks suhteliselt kalliks, see oli nagu okei, aga järgmisel, siis kui see reis läbi sai, ta jõudis tagasi Veneetsiasse see laev ja siis oli mul veel päev aega Veneetsias olla, et jõuda siis lennujaama.
ja see kõlab ju nagu unistus, et mõtle, sul on päev Veneetsias, aga kui mul on see päev koos 5-aastase lapsega ja 3 kotiga, siis see tuleb tegelikult läbi mõelda. Ja ma nägin seda, et enamik selliseid kogenud kruiisireisijaid kasutasid tegelikult seda shuttle bussi teenust, et nad läksid kohe sealt laeva pealt lennujaama või läksid nad kohe selle shuttle bussiga sinna hotelli, kus nad nagu edasi plaanisid olla. Sest et lihtsalt see laeva vabastamine meil konkreetselt oli näiteks niimoodi, et hommikul, see oli omaette hästi põnev logistika, kuidasmoodi see vabastamine, neil oli kõik läbi nagu mõeldud, et mis kellaajal, mis kajutitest tuli minna, kuhu. Sest see on ikkagi ju suur, kujutage ette, see on nagu linna evakuatsioon, mis tuleb nagu kiiresti ja viisakalt läbi teha. Ja hommikuks juba tulid siis nagu kõige varasemad kellaajad juba olid seal ka ja selles suhtes ma järgmine kord, kui ma lähen kruiisile, siis ma mõtlen selle täpselt läbi step by step, kuidasmoodi ma olen nagu selle logistika teinud, et ma sealt laeva pealt lähen, kuhu ma lähen ja mis hetkel tuleb siis see lennujaam nagu sisse. Ja online check-in on ka kindlasti põhiline, ma saan aru. Jaa, see ka, jaa. Sest et tegelikult ma ei teinud seda nippi, mis Kristi soovitas, et suhtle inimestega. Ma mõtlesin, et nagu kõik on korras, et lähen kohale, peaasi, et ma õigel ajal õiges kohas olen. Ja selgus, et siis kui me sinna nagu terminali kohale jõudsime, siis inimesed jagunesidki 2. Et ühed, kes olid olnud targad ja teinud ära online check-in'i ja läksid kohe nagu sinna lühikesse järjekorda. Ja siis oli suur mass neid, kes alles hakkasid siis seal järjekorras, selles check-in'i järjekorras ootama. Nagu mina olin ka seal nende hulgas. Ja selle ma saan ka selgeks ja nüüd edaspidi, et kui sa teed online'i, siis sul läheb lihtsalt väga palju kiiremini see laeva sisse pääsemine. Absoluutselt. Me oleme oma ajaga nüüd natukese tupikusse jõudnud, aga Silja, sinule ka viimane sõna, et kas sa tahad äkki midagi veel öelda nõksude või nii edasi kohta? Ma võib-olla ütlen selle ära, mis mõte mul ennem tekkis, kui sa rääkisid nendest Vahemere kruiisidest ja ilmast, et ma ise üritan ka alati käia Itaalias, Kreekas, Hispaanias pigem hooajavälisel ajal, et aprill, mai, september, oktoober, et on vähem rahvast, hinnad on odavamad ja nii edasi, ilm on väga mõnus veel. Aga mis mind üllatas nüüd selle kruiisi puhul, et need sihtkohad olid valitud sellised, ma käisin oktoobri lõpp, november algus. Ja kõigis nendes linnades selle 10 päeva jooksul oli temperatuur 25-30, et selline nagu ütleme, et mitte isegi Eesti suvi, vaid soojem kui Eesti suvi. Eesti südasuvi, pärast jaanipäeva. Et see, ütleme jah, et nagu Eestis 2 päeva võib-olla suve jooksul on sellist tõsist mõnusat soojust. Et tegelikult tasub minna just Vahemere kruiisile sellistel aegadel, et ma olin ise hästi rahul, et see ajastus oli nii suurepärane, et meil on siin juba vastik külm ja seal oli nii mõnust soe. Aga palju tänu nende nippide ja nõuannete eest, et juttu jätkuks tõesti veel päris pikalt, et aitäh Siljale ja aitäh Epule ja aitäh Kristile, aitäh tulemast.